маьхьсеш а йоьхна, дар гӀулъе ду ламаз, я тӀехь маьхьсеш йоцуш дар гӀулъе ду ламаз? Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «خالفوا اليهود». Жуьгтий буй, цара деш дерг дуй, нийсса цунна дуьхьал дерг делаш аьлла. Цара хӀун до? «لا يصلون», цара шайн ламаз ца до, когахь маьхьсеш йолуш ца до, когахь мачаш йолуш ца до. ТӀаккха вайга хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Цара деш дерг дуй, нийсса цунна дуьхьал дерг де боху. И бохург ду: когахь маьхьсеш йолуш ламаз де, я мачаш йолуш ламаз де. Тахана хӀокху чу мача вайга ялур яц, амма маьхьсеш ялур ю. Делан Элчан хьадисо хӀун гойту тӀаккха? Маьхьсеш йолуш ахь дина долу ламаз дуй, иза гӀоле хилар гойту цо. ТӀаккха даимна вай дайша и маьхьсеш лелийна. Цундела когахь маьхьсеш йолуш ламаз дар, иза суннат ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано муха аьлла: «خالفوا اليهود». Жуьгтий буй, царна нийсса дуьхьал дерг де аьлла. Цара хӀун до? Цара маьхьсеш йоцуш я мачаш йоцуш ламаз до. А аша маьхьсеш йолуш, мачаш йолуш ламаз де. Масала, оцун когахь маьхьсеш ю, сан когахь маьхьсеш яц. Кхетий? ХӀара гӀоле ву со, валлахӀи.